Дьаҥнаабыт дьон ахсаана бу күҥҥэ эбиллэр. Дьокуускай куорат бары поликлиникаларыгар үлэ күүһүрэр. Саха сиригэр 17 тыһыынча киһи ыалдьыбыта биллэр. Бу иһигэр 56 киһи H1N1 эбэтэр сибиинньэ грибинэн ыалдьар. Бу күҥҥэ Доруобуйа харыстабылын министерствота иһитиннэрэринэн республикаҕа бу ыарыы хонтуруолга сылдьар. Бары поликлиникалар, аптекалар сөптөөх эминэн-томунан хааччыллыбыттар. Дьокуускайдааҕы оҕо уонна улахан дьон инфекционнай балыыһатын үлэтэ күүһүрдүллүбүт, эбии үлэһиттэри штакка көрбүттэр. Бэлиэтээн эттэххэ, ыарыы туруоҕуттан аҥардас ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн дьаҥнаабыт дьон ахсаана 86% элбээбит. Сибиинньэ грибин сүрүн уратыта ыарыһах бэрт кылгас кэм иһигэр ыарыыта күүһүрэр. Ыарыһах температурата түспэт, сөтөллөр хараҕа кытарар буоллаҕына, тутатына бырааһы ыҥырары сүбэлииллэр. Билигин ОРВИ туга таһыма икки төгүл үрдээн турар диэххэ сөп. Вызов оннук тэҥнэтэххэ уруккутунааҕар икки төгүл элбэх эмиэ. Күҥҥэ холобура биһи участковый педиатрдарга холобура вызовпыт биир икки учаастагына сылдьабыт холобура уонтан минимум уонтан түспэт, уонтан хүрбэтчэҕэ даже хүрбэттэн тахалыы буолааччы. Детсад саастаах оҕолор возможность баар буоллаҕына, төрөппүттэр кыахатаан кыанар буоллахтарына, оҕону иппэккэ дьиэтигэр олордо сатыахха наада. Диэн уонна детсадка сылдьар оҕолор, оскуолаҕа сылдьар оҕолор дии уопсайынан били общественнай миэстэни наһаа сылдьымыахтарын наада, дьиэлэри олоро сатаатыннар, особенно ити кинотеатр, маҕаһыыннарга киһи элбэх мустар сиригэр. Уонна дьиэлэригэр кэллэхтэр хайаан да илиилэрин сирэйдэрин сууна сырыттыннар. Если дьиэлэрин аһа сылаас син буолан били сизистейден увлажняйда помари саквалор ыстарына иһин дьахаһып. Ил Дархан Егор Борисов Москва рабочай сырыытын кэмигэр дойду спорка министрэ Виталий Мутконы кытары көрүстэ. Кэпсэтии сүрүннээн быйыл республикабытыгар буолуохтаах икки улахан спортивнай тэрээһин Россия көҥүл тустууга чемпионатын уонна Азия оҕолоро норуоттар кырдыларынааҕы алты спортивнай оонньуу тула буолла. Үрдүк таһымнаах тэрээһиннэри ыытарга үбүлээһин боппуруостарыгар сүрүн болҕомто уурулунна. Маныаха дойду спорка министрэ дойду таһымнаах бырабыыталыстыба рабочай бөлөҕө тэриллэригэр үлэ ыытылларын иһитиннэрдэ. Олунньу ый бүтэһигэр кулун тутар саҥатыгар мунньах ыҥыран тэрээһин боппуруостарын ырытарга эттэ. Республика правительствота икки сокуон барылын Ил Түмэн көрүүтүгэр ыытта. Министрдэр кабинеттара төрөппүт эппиэтинэстээх буолуутун туһунан сокуон барылын ырытан бигэргэттэ уонна депутаттар көрүүлэригэр ыытта. Ону таһынан социальнай туһаҕа киирэр олорор дьиэ фондатын кимиэхэ биэрэр сөптөөҕүн туһунан сокуон бырайыагын көрдүлэр. Манна гражданнар дохуоттарын саамай улахан кээмэйин итиэннэ бииргэ олорор дьиэ кэргэн чилиэннэрин дохуоттарын уонна кинилэр байдарын-дуолларын сыаната учуоттаныытын бэрээдэгин чопчулаатылар. Нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыыга госбюджеттан олохтоох бюджекка хос үбүлээһиҥҥэ субсидияны биэрии уонна ороскуоттааһын бэрээдэгин туһунан боппуруос мөккүөрдээх соҕус буолла. Түмүккэ үбүлээһин хантан кэлэрин чопчулаан туран бэрээдэги ылынарга быһаардылар. Бу күннэргэ Ньурба улууһугар Саха Республикатын ситириилээх былаайкытын 15 сыллаах үлэтин түмүгүн отчуоттуур бөлөҕү хаһыс да сылын экономика министрэ Валерий Максимов салайар. Быйылгы отчуот биир сүрүн уратытынан урукку курдук хас биирдии нэһилиэккэ тус-туспа бөлөххө хайдыһан буолбакка, чугастыы сытар нэһилиэктэр олохтоохторо биир сиргэ түмсэн бөлөх бары кыттыылаахтарын кытта сирэй көрсөн кэпсэтиилэрэ буолар. Ол курдук Ньурба оройуонугар түөрт сиргэ отчуот буолар, бэҕэһээ Бордоҥ түбэтигэр Маалыкай, Хатыы, Чуукаар, Өҥөлдьө, Малдьаҕар нэһилиэктэр олохтоохторугар анаан отчуот барбыт буоллаҕына, бүгүн Марха өрүс нөҥүө сытар Түмүк, Акана, Хаҥалас, Үөдэй, Марха, Киров нэһилиэктэрин олохтоохторо санааларын этиннилэр. Ньурба улууһугар тыын боппуруостар, сытыытык турар боппуруостар, быһаарыллыбатах боппуруостар эмиэ бааллар. Ол курдук, уот ситимин боппуруоһа, суол тутуутун боппуруоһа, уопсай тутуу боппуруостара элбэхтэр. Былырыыҥҥаттан бу эмиэ тэрээһин өттүттэн тоҕо эрэ быһаарыллыбатах боппуруос тыа хаһаайыстыбатын механизмнарын нэһилиэнньэ сырдатыы үлэтэ элбэх боппуруос Сбербаан үлэтигэр киирдэ. Баан үлэт уопсайынан уу харчы эргиэнэ боппуруостара. Уу харчы эргиэнэ бу Ньурба улууһугар эрэ буолбакка эрэ республика бары улуустарыгар сытыытык турда диэххэ наада. Бу баан республика үрдүнэн элбэх отделениеларын уонна офистарын сабан эрэр. Дьокуускайга Дзержинскай аатынан уулуссаҕа турар биэс Сэмэн Деменнээх национальнай архыып дьиэтэ 1974 сыллаахха тутуллубута. Кэнники биэс сылга архыыпка дьон сылдьара үксээбит, ону таһынан дьыалалары харайар хостор туолан тураллар. Онон национальнай архыып дьиэтэ кыараан салалта архыып икки суодьарытын туруорсубута уонтан тахса сыл буолла. Архыыпка киин куораты ааһан сүрүннээн улуустартан төрүччүлэрин көрдөөччүлэр, нэһилиэк, улуус историятын чинчийээччилэр, курсовой диплом суруйар устудьуоннар сылдьаллар. Ону ааһан дойду атын регионнарыттан эмиэ кэлэн бараллар. Архыып ааҕар саалатыгар күннэтэ түөрдэнтэн тахса киһи сылдьар, оттон саала батарар кыаҕа 21 киһиэхэ суоттаммыт. Онон кэлбит киһи 2-3 чаас устата миэстэ тахсарын кэтэһэргэ күһэллэр. Бу читальный заллар, заллар урут кэҥэппиттэрэ, вот улаатыннарбатар ол гынан баран син биир билигин миэстэ тиийбэт. Мин билэбин бу хранилище үрдээх кыраҕаһын маннык үлэһиттэртэн кэпсэтэн билбитим. Онон көдьүү баҕарабын саҥа бу архив документарынан саҥа корпус тутулларыгар. Ил Дархан дьаһалынан Саха сирин историятын бырайыагын оҥоруу бара турар. Онуоха билиҥҥитэ үлэлииргэ сөптөөх условия суох диэн архыып үлэһиттэрэ этэллэр. Кэм-кэрдии ааһан сыллата докумуон киирэр элбээн архыып дьыаланы харайар хосторо 120% туолан тураллар. Манна барыта 500 тыһыынчаттан тахса дьыала хараллан сытар. Олортон биир ураты сэдэҕинэн ааҕыллар 1649 сыллааҕы докумуон баар. Бу дьыалалар бүтүннүү кыра хоско 18 кыраадыс сылаастан үрдүгэ суох температураҕа полкаларга кумааҕыга суланан сыталлар. Оттон ити аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Үксүн тэрилтэлэр бэйэлэригэр архивтарын мунньа сыталлар. Онон баран итиннэ архив документарын харайыы ирдэбиллэри условиятыгар сөп түбэспэт. Ханнык эмэ муннукка, ыскаапка ааҕа сиргэ киирбит тахсыбыт киһи ким баҕарар ылыах курдук условияҕа сытааччы докуменнардаҕына элбэхтэр. Национальнай архыып салалтата дьиэ иккис уочаратын туттарары туруорсубута быданнаата. Биллэн турар, ити барыта үпкэ-харчыга кэлэн иҥнэр. 2012 сыллааҕы сыанабылынан аҥардас тутууга 300 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ирдэнэр. Инвестиционнай проекка сылын аайы үҥкүрүтэн көрөбүт докуменнар гынан баран кыаттарбат. Быйыл эмиэ Ил Түмэҥҥэ бэйэбит этиилэрбитин биэрбиппит. Үрдээх элбэх проектор бааллар биһи билэрбитинэн. Онон хомойуох иһин той биһитинэ куруук онон-манан көтүтэн кэбиһэллэр. Докумуоннарын тутулунан уонна ис хоһоонунан Уһук Илин уокурук итиэннэ Сибиир архыыптарын ортотугар Саха сирин национальнай архыыба кырдьаҕаһынан уонна уратытынан биллэр, аатырар. Онон Хоту сир баай историятын кэрэһэлиир архыып саҥа аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир дьиэлэнэрэ кэм-кэрдии ирдэбилэ. Оксана Устинова, Александр Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Азия оҕолорун урутар кытыларынааҕы оонньууну көрсө Дьокуускайга тупсарыы үлэтин куорат кииниттэн буолбакка, кытыы сиртэн саҕаламмыт быйыл киин куоракка биллэриллибит үлэ сыла ааспыт сыллары салгыы ситэрэн-хоторон биэрэрин ситиэхтээхпит диэн Дьокуускай баһылыга Айсен Николаев бэлиэтиир. Саҥа сыл сүрүн соруктарын туһунан Алексей Семенов сюжетыгар. Тутуллуоҕуттан ол курдук умнууга хаалбыт өрөмүөн диэни билбэтэх Мархинка күөлү туоруур муоста Марха олохтоохторугар соҕотох суол. Кыһалҕа күһэйэн сайынын техникалаахтар ыһыллыбыт муостанан аргыый ахталатан сылдьарга күһэллэллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ муостаны көтүрэн, цементэн оҥоһуллубут цилиндрдары ууран саҥа муоста оҥорор былааннаахтар. Ол эрэн маннык бырайыак үйэтэ суоҕунан атын бырайыактары хаттаан көрүөхтэрэ. Ну, в этом году, то есть это будет ПСД отработано, подготовлено, и строительство будем планировать, наверное, уже в 2017 году. Если мы запустим новый автомобильный мост, то есть мы сможем продлить движение маршрутного автобуса, то есть доступность, транспортная доступность для населения будет. Нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылыгар Дьокуускай куоракка аан бастакытын 13 километр усталаах суол оҥоһуллара былааннанар. Маны сэргэ кольцевой быһах суһуулары барытын саҥаттан бырайыктаан тутуохтара. Киин куоракка быйыл 1 мөлүйүөн сибэкки олордуллара күүтүллэр. Круговой развязкалары привет кураанах тураллар ди. Куоракка балай дэлбэх уже круговой развязкалар була, ону мы кергетиэхтээхпит, архитектурнай онно композициялар оҥоһуллуохтаахтар. Дьону аҕыйах ыйынан бу куорат олохтоохторо даҕаны, ыалдьыттара даҕаны бэйэ харахтарынан көрүөхтэрэ диэн эрэнэбин улахан. Быйыл муниципалитеттар уонна чааһынай урбааннар бииргэ үлэлээннэр Табаҕаҕа автодорожнай уокурукка Тулагы Киллэмигэр Кангалааска сынньалаҥ сирдэрин оҥоруохтара. Былааннаммыт үлэни барытын үлэ сылыгар толоруохтара. Онтон биллэриллибит үлэ сыла сэттэ хайысханнан үлэлиэҕэ. Мантан түөрт хайысхата саҥа олохтонно. Биһиги хаҥалыы производстволары, хаҥа инновационнай производстволар киллэрэммит ити технопарка буоллун, ити ТСРБ буоллун, онно дьэ хаҥалыы технологиялар киирэннэр бу Дьокуускай куорат саҥа экономикатын үөскүөхтээх. Онно эмиэ ити биир үрүн тыал эмиэ биһиэхэ турар быйыл. Үлэ сылыгар сүрүн соругунан үлэ хаачыстыбатын үрдэтии, таһымын өрө таһаарыы буолар. Итиэннэ хас биирдии тэрилтэ үлэ миэстэтин оннунан хаалар уонна эбии таһаарар тустаах. Онтон сыл түмүгүнэн Үчүгэй көрдөрүүлээх үлэһит дьоҥҥо саҥа анал бэлиэлэри туттарыахтара. Алексей Семенов, Гаврил Дичков, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кэбээйи улууһугар Арыктаах нэһилиэгин Лүксүгүн бөһүөлэгэр улууска соҕотох килиэккэлээх кыылы иитэр фирмаҕа күөх кырсаны, саһылы урут уруккаттан иитэллэр. 2013 сыллаахха Лүксүгүн тэрилтэ икки аҥаар ахсан муниципальнай унитарнай тэрилтэ уонна тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын быһыытынан үлэлиир. Лүксүгүн тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива биирдии тыһы саһылга үстүү төрүөҕү ылан, ааспыт сылы үтүө көрдөрүүлэрдээх түмүктээтэ. Хаһаайыстыбаҕа барыта 120 хара кыһыл саһыл, енот, онтон Лүксүгүн муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ 76 хара саһыл, 92 күөх кырса баар. Килиэккэлээх кыыллар бары биир баазаҕа хас да отделениенан иитиллэн тураллар. Билигин иирсиһиннэрии кэмигэр күҥҥэ биирдэ аһыыллар. Аһылыктара сүрүннээн эт, балык, оҕуруот аһа. Онтон аны балтараа-икки ыйынан төрүөх саҕаланнаҕына, күҥҥэ иккитэ аһыахтаахтар. Кооператив күһүн балык биригээдэтин тэринэн, олохтоох аһылыкка көһөн ороскуотун арыый да аччатта. Аһылыкпытыгар быйыл бу пока билигин наар бэйэбит балыкпытын муҥхалааммыт, ол бэйэбит балыкпытын сиэн олоробут. Уонна а так Якутский рыбзаводтан балык ылар этибит. Онтон мантан син ону-маны булан аһаан олоробут. Мииннэй арыылааҕыттан субпродукта кэлээччи. Тэрилтэ түүлээҕин Михай Якутии тэрилтэҕэ дуогабардаһан туттарар. Түүлээҕи батарыы уруккуттан даҕаны олус ыарахаттардаах. Быйыл тэрилтэ аан бастаан еноту иитэн боруобалаан эрэр. Фермаҕа үс енот баар. Клавдия Григорьевна кэпсииринэн бу кыыллар аһылыктарыгар талымаһа суохтар, көрүү-истии улахан сыраны эрэйбэт эбит. Аһылык өттүгэр наһаа хаппырыыһа суох. Туох баарынан тугу биэрэн. Уонна кыһыҥҥы өттүгэр туох кыранаһыыр наһаа элбэх аһаабат. Хас оҕону биэрэрбитий? Кини хастыы үстүү мин оҕону төрөтөр быһыылаах. Лүксүгүн кооператив инвестиционнай программаҕа хапсан техника саҥа тэриллибит бэкээринэтигэр анаан оһох ылынна. Аны сайын тутуулары ыытан материальнай базатын бөҕөргөтөр соруктаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Саха фильм устуохтаах Тыгын Дархан туһунан уус-уран киинэҕэ сүрүн оруолга түөрт киһини режиссер Никита Аржаков бэлиэтээн көрдө. Бу туһунан кини бүгүн буолбут пресс-конференцияҕа иһитиннэрдэ. Манна эппиттэринэн бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэнэн эрэр, туох баар реквизиттарын, таҥастарын-саптарын историческай чахчыларга олоҕуран оҥоро сылдьаллар. Устуу үлэтэ ыам ыйыттан, Өлүөнэ очуостарыттан саҕаланыаҕа. Режиссер этэринэн, киинэ уу сахалыы буолуоҕа уонна уонтан тахса улууска уһуллуоҕа. Уопсайа үс тыһыынчаттан тахса киһи уһуллара былааннанар. Санатар буоллахха, киинэ бюджетэ 200 миллионтан тахса солгуобайга тэҥнэһэр. Биһи сыалбыт-сорукпут диэн төһө кыалларынан оччотооҕу кэми тэриллэһэ тахпытын баҕарабыт. Артыыстар да оонньуулларыгар, дьүһүннэригэр туттар маллара-саллара барыта дьиҥ сахалыы олох наукаҕа киирбит иһиттэрэ-хомустара, таҥастара-аптара, туттар сэптэрэ, сэбиргэллэрэ барыта дьиҥнээхтик буолар. Историческай чахчыларга олоҕурабыт уонна оттон киинэ тугун ылан көрөр буолла, ис хоһоонун ылан көрөр буоллахха бу биллэн турар биһи далын романыгар олоҕурабыт. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.